Biamono asivaliamo tuligeretie na wewe gogo tubwata gwetera senjira ya YouTube ya online anosia so tubwate kuruga weirire wakire igonda mono musubati uyo bandu bamanyiti bamayethirio gia ase radio lakini bana komora one on one bono tukaranze ga getukiguru tukaranze getuki bathebia mariete ngakia marieta lio gikuru nje bwata marieta mange yes lakini elieta kabisa lilira ase kebande Janet Mora Meroka Meroka aka Nyabwororo uri maitha mungino ndina chita ase getiga Nyabwororo gakia kwana buya bono babwate riogi lakini babwati mabati bicho yomundu ri ogwa babwati bicho lakini aboro mwororo buno ri Nyabwororo yes so enjoy na royo and aka ngwerogore principal yemisa aka Vatican style oh yes Amagita yozi pi nani kama kenale ntigetesiko naro ntigetesiko very good so nkangai inka boiborwa igera sakoro kwa mochenwa karo ikire metamaywa oika metamayo karo ku Nairobi oika metamayo basa igo tareti mitange 500 hali umaetirangi na so mamumi ali no tata rusiti mama ali yagesima ngitali wika gesima iga chobiri Don Bosco ze nyabio ali ngete no ba abono no bono njuma te gondo muigwa wa bagetutu cheno magetutu kitutu kwa cheno re kitutu masaba Amira County so ndi wacha getu bora libono obaralia na cha getu mwaka 2000 and natanga sile miaka 12 kwanza ange kwa turangeli 10 years celebrations to yakore turangelie madabano ngoja wadi na ba bishop turangeli bishop kurumato munguru aba sister balingorra gali balikora dilia muna barabu toji gali kabisa iki kanisa anga tutware kigeni ngongole misa na wageranya sayenga biamono yes so miaka 12 ngakiora tebe safari yao yoborali yabeire ekora umuntu gwate 10 years ekoro kugendo gotebiwa nga 10 years working experience aino muntu maidora advice abantu okolika kabisa igitabu ogwa advice abantu batebinga ekoro tutuburalia ebintu nabire byotakero gokora ngakie safari yao yabeire yoborali igento ndatebe of course yoborali mbugwate ebintu ebingenda kwa lakini asugotaka kuba omwenye oborali obotage to kwerwa obo omweke omoigweli nando gotegerera nande ase byonsi obwete Nyasaye ogosika banene bali bagotenenirete na ndosike na Nyasaye yokaige sabali yage ekoba engororo kogenda Nyasaye onyagukiniri okarioka bono totebi ngaki misiri okora ereta emise ngaki ogokora igokogenda aria ibagoji studio ekora ntu togogotegerera gese toigwa emise genderete yani toroji ngakiri gento kokere bunadi tuli kanisa ngaki mise yoko yeroisia emise yiga igotora stio bwa matubia ni diocese Catholic Diocese of Kisii babwate studio yabo Shepherd Communication irali Nyabwororo wana singe Nairobi erale no basasiroti bakogenda n'ekikwa cyetu kurubusi baenda ali ba record ya misa batutumira lakini asenga kiye mekero konyora ngari bgali atokire abo musasiroti yago cha live erinde ukwane yemase yemo nabategerera yego ngaikwarengera cyukarengera ligoro yokorete misa ngijya osubete igento kiagarte ngarete ngachaka koleta emisa kubwa se radio na mbemo ntubwate abantu abagoto batari kugenda kanisa namba ibere ntubwate abantu bamenyete chinse obo Kristo butai lakini bagotegererege yani radio egesa onegesa turuchigesa kubwate nsengima bono nganyora ngatuisa gukora igo bonsi banyorire nchira yo konyore misa Vatican style ekekora ngo yeruka Vatican style asilite Vatican style da yerusi seti asenge ego chinse chiamagoro ali Vatican emisa ko korumara go butambe nende ya koruna mami bono kingo yerukera Vatican style
Yes. Okay. Bueno, Janet abantu mbaburi program rero kwacha koleta bwangoiga igukwanira iguru yo obwene tubarwanire banyoro bwene bwabo endolero yes nakyo kunyora story zekora ebinte bingu gukwana mbiri birasikinyoro abantu mungino uniririwe obuli mubwaye abana chintakana bali konyora bwene bwabo nakyo kora konyora story chingabuna chiko kugenda ro kwa record kugera igutu kuigwa abantu bagukwana kabisa kwa ranga nguru ekinyoro kabisa yes ekero nachagete twa karaste na banene baitu babo inu nana tugaikaraste tukakwana because tukanyora na mangana kuneta abantu ase binyoro bitu ende naga ni gukwana itangani iko story neri yakore twekera mbauti iganguna sana nkarati gango naraye murekera toye gari ikera mbauti ke kolenda tu lakini bono gutaka kugenda guchime onyora yakoliru yaera rabu bali bakunire mbako selunga ki nkibagwena gukora ekarna korte story eyu bono nganyora abantu bachakire kundi abantu kurwa se binyoro munta wakera koteni mbate shide ni mbate shide chikaba chinyinge chikabucha iko kuno kotebanga abantu bito kusimba chande kitimba unkunereri kubali sana mono alene story chamarimo abantu bachandikete mona ababuraka abana abaiseke abantu bali batari kwenyara n'abantu bali mbonyete no barema yebona so nkaranga bagatuse ko bakwanira ndito basemingekero kwanya ryo muchando yo ngayugochi nabo bagokonyeka okay yakabisa bono Janet nari people Janet ya bete people on time ago injene kolera ore korra boro injene kolera igo bali konye bakuguri ogi ale banya ko mera matenga miraki omwana uri kangare ndi dali goje kinyuri kya situga na bunda batavinga sole tema business ya zangao eduaro sire Janet ojire gotaiyo no Janet ya chiete okay ngitu kali wanjite kabisa kali oje kwa free time yao ekeronde free mono kongotegerera matera gospel narongo tegerera nande ninganjite kota kokorosa rosi obo video aleta kabicha alete audio arosia ka video kwarosi wanjite korosi no tisomere tispe akindate amangana camera work videography graphic lakini ni nyanjite kwenye go train ndimkiro support nje Devase no aya inje eli bada Southampton Dela korokugo iyo ona kieko Southampton nero rakiri njira kwa yokwana igokora karanga thiyo igotorie fan yo mupira injero mupira ntozi kainenjera gete bana okay so amaduka rero igorero media daribo egesa ngakie miremira ndatebe ngegesa nere station nakolire gasi yangire libaga yoko gali yoko lengere kwana our relations now injira ngo relate na very challenge na colleagues both ya se okomenya na colleagues na kwegendereria so abantu mbali ga batete ko babararia burige ligari motepingo igotete ko bomuraria aibuna bono kwarigiriga bintu biyote kiro ekemo bibere bitatoiga biriara agende kama yete ko bomuraria egere tukuri anya wetete ko bomuraria koiko bomonto bwo kwerwa abo molemereria omoigweri na ndo gusaba na ndo mwekei utaenda mbali sana bintu ebyo oise kubibwata wabiro muraria omonyangongo igo yakima asante sana seo gotubwatia na ndebo igukubwati umurubirio yoiga ene yamase yemo amuno Omoiberania chitange nchibagora ne principal yemisa neroyo Janet esabuli yeye ene finga ekoro kwe finga rosary wacha no yibigete gabo lyoga na eri ndi yagaiga bakanyo earrings yawo begete esabuli omwana one principal yemisa thank you so much next time kwa ndando murario nde nayo thank you